Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, сан нохчий вежарий, йижарий, массеран де беркате дойла. Тахана суна цхьа накъост цӀе йоккхуш хьахо лаьа. ТӀаккха хӀара байракхаш ас хӀокхахь ойучу хенахь, да, сайн лаам цӀайна ю, цхьаммо заставить ца вина, но бакъду цхьа хӀума. ХӀара байракхаш аса Турлаев ШаӀ бохуш ву-кх, шуна вевза иза. Цо, тӀаккха суна хӀара байракхаш хьайоуьйтуш, кхидерш, цхьа а шеко яц, гӀо а дина. ТӀаккха иштта и бахьана долуш, тӀаккха вай хӀара аьтту а баьлла. ТӀаккха кхин дӀа йолчу ханна боху ас, Дала мукъалахь, шуна вевзаш хир ву. ТӀаккха ШаӀига а ала лаьа суна, Деле доьссинчу Делан ваханора ШаӀ, вайшинна тахана вайшинна юкъахь дерг хууш ду. ТӀаккха ахь суна белла тешам, ас хьуна луш болу тешам, сайца лаьттах хьо волуш кӀант ву со, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боху ас, хьоьца болу тешам лар ца бина дац лелаш сайн хӀокху дуьненахь, цхьаьллиг цхьаъ хӀокху дуьненахь айса кхоллуш долу хӀора рицкъ хьарам ду аьлла хетар дара суна. Тахана суна даггара баркалла ала лаьа ШаӀина, къаьсттина, хӀунда аьлча ас ШаӀех сайн цхьацца ца кхетам болуш долу хӀума сайн иштта волчу хенахь ШаӀица дагаволуш хилла ву со. ТӀаккха хӀара муха дара? Соьга ШаӀас хьо нисвала веза а ца баьхна, хьо галвала веза а ца баьхна, я хӀара некъ нийса бу хьуна, хӀара харц бу хьуна ца баьхна. Ас айса хеттарш дина ШаӀига, хӀара муха дара, ШаӀ, хӀара иштта дарий, суна ШаӀас сайн дуьхьал, сайн бакъдерг дуьйций хаьара. ТӀаккха цундела аса иштта Турлаев ШаӀига хаттар, и муха дара, тӀеман хьал кхечунца дерг, кхин хьанех хӀара мила ву, хьо дуьйцург бакъ дуй, тӀаккха иштта и хӀуманаш хеттар. Суна цо бух гайтора, тӀаккха довзийтора хӀума, тӀаккха со хӀокху хӀуманах кхетта, цундела, тӀаккха хӀокху ШаӀина даггара баркалла ала лаьа суна, со хӀокху некъа тӀехь нисварна. ТӀаккха оцу ШаӀас со заставить вина нисвина вац, со кхета а веш нисвина ву ШаӀас. Дела реза хуьлда хьуна, ШаӀ, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Цундела вай хӀара некъ цхьа просто так, цхьа хуьлий хабарна, маттанна лаьцна бац, хӀаьта безалгаш ду хьуна. Да, эшалла хуьлу. Эшалла кхочуш хилли, ца хилли, валлахӀи, мискъала зарратал цхьаъ чот еш ма вац оха дуьненан рицкъан. Хилча ду хьуна, хир ду, ца хилча, ца хили, цхьаьллиг цхьа чот еш дац. Дала Ӏалаш войла, Ахмат сийла, Аллаху акбар.